Jogynt a gyd, croeso nôl. Newn ni ddechrau gyda'r gêm, mae hwnna'n teimlo fel triphwynt pwysig iawn i Gymru o ran y grŵp yma. Oedd bwysig i ddod nôl yma heddiw gatref a cael enilliad. Anodd ar weithiau gyda un gôl mewn gêm. Ni'n gwybod fod nhw'n taflu popeth i trio creu rhywbeth, ond diolch beth nath ni cadw nhw allan ac cael y 3 pwynt. Ysdi mlaen yn yr ail hanner, jyst pan oedd Montenegro'n dechrau cael bach o momentum yn y gêm. Be oedd y neges gan Craig Bellamy, achos ni wedi gweld y patrwm yma, felly bod bach o dip yn yr ail hanner o nath chi gadw pethau'n solid? Swydd fi oedd i cael bach mwy o control yn y gêm. Nath i ddim digwydd mor dda ni'n gobeithio, ond gwych i fod nôl allan yn chwarae dros Cymru ac peth pwysicaf oedd i cael yr enilliad dros y llinell. Ges ti dipyn o groeso gan y cefnogwyr, siwr wyt ti'n teimlo yn camu nôl mlaen i'r ca yn gwisgo'r crys coch? Croeso braf, diolchgar iawn i pawb heno, teimlad gwych ac diolchgar i fod yn rhan o'r camp unwaith eto. A beth am yr wythnos diwethaf yma gyda'r chwaraewyr, gyda'r tîm, gyda Bellamy, be mae wedi bod fel? Wedi bod yn profiad arbennig, mor gymaint i'r chwaraewyr ddysgu ac ddefnyddio i tyfu. Mae pawb wedi mwynhau fe yn edrych ymlaen i'r challenge o chwarae y ffordd yma. Ac dwi'n meddwl mae chwaraewyr wedi ymateb yn arbennig o dda dros y 2 camp gyntaf. Ar ran dy brofiad di fel chwaraewr, pa mor cyffroes ti'n credu mae'r cyfnod newydd yma o dan Bellamy yn mynd i fod? Mor cyffroes, mor gymaint o talent i gael yn y garfan yma. Ond ar yr un pryd, digon o profiad hefyd. Mae'r boes yma wedi fod yn chwarae y mwyafrif o nhw gyda'i gilydd am sbel nawr. Felly edrych ymlaen i ble gallwn ni mynd ac pawb wedi esbonio yn gwych i Craig Bellamy a'r staff newydd. Jo fi'n credu allai siarad ar ran pawb, mae fe mor braf gweld ti'n ôl. Diolch. Diolch.